kechengsi angdeng ilitum halabangso kachingki kachingvai pon ateng pini an niphai 11, ingdeng hini mate ningkan hini kepleng kacho katalon asai angdeng. Lasi ilitum non abangke neli mei thu alamthe pan kethan pon lagi avelo, kecheng pen kejut alangli nelitum, neli prang jong sami ilitum alusi sarpo atum pen klar ta, klar sap ilitum aphan than ponlo. Non abangke neli labangso ilitum kopi apotsi song amahang pathek nangkok ma pu, jong ilitum akong chunbang akehai secretary sitame than ponlo. Lapotsi pini neli abang kachiningri dun lapu-an chot, chihek pensi than ponpo neli son thom bak alamthe. Ilitum labangso song amahang kepethek ilitum kecheng sitame chethanlo. Karbi akhei atum ladak ilitum nim dhorong song chipu pepin pen ilitum ladak Karbi akhei atum aphan ke kangtuinei angdeng mate ilitum bang akhei pen bang alam pen pulo tangte ilitum ma Supreme Court. Pirthe along mei heno mate lam kam jam do-an kepijut un-e asai angdeng an sitame ilitum non ilitum ove kimi atum sitame thekdun longlo. Kejutsi angdeng lapusonsi ladak nangchepejut angdeng asonsi ilitum kai sitame ilitum theklonglo. Laso apotsi neli labangso song amahang kepethek mohet jong ilitum arecho sitame thanlo. Song kaprek kaprek sitame ilitum ladak mahang pathek-olo. Sitame ladak recho pen damlo, artu phli mate dak Delhi pator mate Synod Meji kadokave atum pen alanglitum chingki chingvai kedamtang apor an sitame lasonsi dambom dambom pen pini labangso RJ mate Ronghang Rongbong along ilitum prek-o ason nangpo pini la pan angdeng nangle nangpo tebon sita pini lapuson ilitum asong dengsi dokok pi pon ma pulo tangte. Neli pini labangso amei pen mate ilitum ingdeng hini kepleng along pen kachiningri kangtung Karbi Anglong adangpi mate Karbi akhei do-an aphan kachiningri abangke lalo. Song dhorom nim chipu pepin pen kadokave sitame ilitum ladak angkurpi Karbi akhei ilitum ladak kevangjilang ilitum Karbi akhei virang rang apor ilitum keklem kedam nangji. Ladak song chipu pepin, dhorom chipu pepin pen kadokave Karbi akhei an sitame ladak vangnei pusi neli sitame kachiningri dun kangtung. Laso apotsi non ilitum pini labangso asong amahang kepathek nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak jutang amei chihek pen arja. Alangli kopai keme ilitum arecho kedamtang sitame neli alanglitum aphan kipu par pu kali. Kedamtang arecho pen non arecho prekjek. Lapen ke ako ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang pen kejapon mate Team Karbi Anglong alangli non khibom arecho alanglitum isi kedo thek pen ajok ilitum pini prekjek ason ilitum ladak non ningkan isi hini angbong pulote ilitum theklongpo lake kadokave sitame ilitum tender sitame call ikelo. Lasi nelitum ladak abangke pi apotsi ilitum alanglitum along kachirap kachitodun ma pulo tangte nelitum labangso, laso asong abangke neli pudamji abangke alanglitum ari sele akeng sele ha kecheng pen sitame nelitum pulo je. Bang ilitum theklonglo, ilitum sorkar, government atum sitame ilitum a CEM amat ilitum penang an along keklem kedam. Halabangso along isi a PA pu hisap pen ilitum sitame kachirap kachitodunji nanglitum alongsi dolo. Lasi nelitum labangso asong atum arta komhek angbong pen nanglitum aphan kachiningri abangke non kedamtang sitame nanglitum nangcherap nangchitodun. Nelitum ladak sai angdeng nangkedeng an sitame nanglitum ladak jakong harang mate bidi sore nanglitum nangpidunpo choro parpiklo. Lasi kopai keme pusi punei kedamtang pen non dobom Synod Meji Delhi pator kadokave alanglitum pen sitame non laso khidunbom non pini angdeng dobom abangke nanglitum sitame kopai pusi chematha nangji. Athe non hejong neli kachini kangtung, ma kachini dam ateng pulo tangte mohet Ingleng Meji kehai sitame thanponlo, lapen recho sitame thanponlo. Patui labangso ajo Rongker, labangso Kiling Meji ma sitame pinpo alangli, Pakru Meji kehai atum sitame akesar nai nai lo, pudam pulo tangte pinpo ahiri pen abangke. Seta alanglitum sitame dundelang kawan. Alangli kethan ateng pulo tangte laso ase sitame ilitum pini arpi longlo pulo tangte. Ilitum kachoro ne komat aphan lo. Nanglitum pen bidi sore jakong rang nanglitum ta chekroi dunlo seta ilitum arecho aphan abangke chorovek nangkokpo. Ove ove arecho dambom setame penang an labangso asai angdeng abangke non ilitum abangke aphi lam lo setame ingleng meji setame thekdundelang. Arisomar lang, mane dak pinpo nangthen be, bortemen si klembomlang, bahut angdeng pulote ajirding len alam lo. Tame laso si dar di thekrai lo, nanglitum kachiton pen lapen kapai keme ilitum arecho, ilitum a-CM pen kacheme ajok. Lalo. Lapen ako non keklem kedam pon nang non ta, ilitum, nelitum ove kimi atum an ke mane chinine bompo. Lason jongsi ilitum kachingki pon ave, kachingvai pon ave, kachethan pon ave, recho atum pen, mate nanglitum dak arnam pharo atum pen kachingki kachethan ajaimek ave, dengde, kachipatin seroi kedamtang ason, kecho kejun, mate ningkreng nanglelo pulo tangte, bak konatne, mai konatsi kedoji ma, di, halai si ilitum churi chot pulo tangte. Ilitum a-Karbi akhei, lasonsi vangbom angbongsi pini arni anta ilitum dak ingtingsang asonsi. Bang arnam nangke-ipi thengpi thengphrang si dochotlo. Ilitum pen ok ajakong pen ilitum kapa kangthir pu abangke ilitum theklongledet ason. Lasi non nanglitum aphan abangke choro kangtung abangke alangli recho. Penang atum pulo recho hai-o. Chethan dak alam ilitum amei ke lapu helo mati di. Ako nanglitum ta putu hai-o sitame ako recho ta nangvapo pu nanglitum ta. Lasi nanglitum laso isi kedo thek abangke neli kachoro kangtung abangke pini labangso ilitum. Pini kedamtang sitame ilitum a-CM atum MP atum vangsi, ilitum non ilitum theklongpo, 10 koti akam ilitum theklongpo. Pute lake ilitum kapai keme, lapen dak ilitum ta kachodengdun thek, lapen ilitum ta abang alanglitum kevang ahut, ilitum ta mane, ingthir-et pen ilitum ta ning klar-et pen kedengdun thek pusi, ilitum bang aning kangsam pusi, ilitum aphan labangso arje kapacheglarji along, ilitum ta kachedondun pusi, pini labangso asai angdeng sitame ilitum prekjek pen monit kevangji pinpo sarve krungsai mei pingdeng hini ahut abangke ilitum Diphu Taralangso ason cheman hoipo. Tovar use tame inghan avedetpo, lapen ke ilitum gate sitame dokokpo, lapen ke ilitum food stamp kadokave dak Rongker state non kave pu alanglitum rongchudin dok atu ason ke chukedamtang ahut ke ba kiling atu ason ke charsidun charsidun si ilitum ningduk meme nanglo. Seta ajirding unang ko polo, seta kedamtang ove atum sitame klem tong un-edetlo. Lasi non nanglitum keklem un ahut abangke chipatin depin pen. Nanglitum aphan nangchoningri kangtung abangke, nelitum ta kopine kechok damde kele damde lake, monit penang pusi dokok tahai. Seta, konane hat bat mai meeting, konane hem, lason lagi. Non lason kachepakeng lasi nelimu pen apor ipi abangke lason lo je. Rat alamthe abangke, nelitum abangke. Ilitum along kaprek pesilur le, det ra, ilitum kachingki a-platform konatsi kelongji ma halabangsi ilitum ri nai. Pulo dak ke, laso platform ke pini ason lo. Recho ta choklim un-edet tahai. Komatne sinot amiji amiji pator choklim un-edet tahai. Seta konatne amei meeting bojar kithi along jongsi kachethanlo pute lake kachosorsa pu mandetji. Lapusi ilitum kachepakeng. Athe labangso asai angdengsi ilitum pini kedenglo pusi nanglitum pen sitame kopine kethanji do mane pusi nelimu pen sitame apor pilo. Ta nanglitum ave pulo mepik alam lo, lasi kevang kelang sitame lasonsi do nangpo, neli puji abangke. Nelitum asong sitame arta avedet lang pusi nangchoningrilo, ledam un-edet tahai, chokdam un-edet tahai, nelitum along nangkachechak ateng, nangkleng un-edet tahai. Seta halaso along sitame nelitum aphan seta konatne kali pen nelitum aphan ta nangpakeng dunlo, ingsamjin atovar pen. Lapen laso kachepakeng a-platform chiri nai ilitum. Ilitum lasi pini arni sitame ilitum theklonglo social media along ilitum plat titi, lake ilitum amorjat kachejap. Lasi konatne kachepakeng nai pusitame ilitum a-platform chiri nai pu neli kai sitame neli lasi. Nelitum labangso asong abangke recho atum. Alanglitum nang, ba nanglitum nangpinkhat nangpinlai ateng pen nanglitum konat ma officially kedam nangji. Arecho ma nanglitum aphan a-file chingkep pontan pen nanglitum si ako bang along akengri si ako sar kuhang dam nanglang, choningri damthu nanglang pulo tangte, ilitum a-Karbi akhei mate ilitum asong mate ilitum kangtui nai arong kalana adim atumsi office alongsi nanglitum bang pudamdetlo nang, chordom damthu nanglang pulo tangte, chikeng un-edetji, chelong un-edetji pusi nelitum ta labangso amahang kapatheksi. Nanglitum konat ma nangketoi, nanglitum konat ma kedam nangji adim, nanglitum mari sele ateng sele, nelitum ta nangarjapdunpo pu nangchechaksi, kedamtang apor an sitame un-an nangcherapdunlo, konatne plengtong un-edet tahai, sitame nelitum aphan ta nangpakengnon. Lasi labangso asong amahang abangke ilitum kapathek nangkok. Lapen alomso aphan kalidet nai. Kedamtang apor sitame ilitum theklonglo. Ronghang Rongbong rong arat along keklemji amen pen konatne tangka poisa churunglo. Ya. Konatne tangka poisa enlo, laso amat Ilitum ajak pedingdedet titilo. Nanglitum aphan aphan lo kachojor pusi nanglitum kedamtang apor sitame nangthanlo. Lasi nanglitum non nangchechaksi nelitum. Lason ke nelitum keklemklelo, nanglitum kopima nangketoi ateng ansi klemchot pu. Si pini arni tame nanglitum apharman pen nelitum pini arni an sitame konatne tangka poisa tangho pu nelitum pini arni an ta cho-en un-e. Lapen ke non ason kam jam kadokave do-an pusitame nanglitum pen chingki chingvai pen, recho atum pen, ladak keklem nangji kedam nangji asai angdeng an sitame lasonsi kechun ponbomlo. Lasi neli nangchoningri dun atum abangke, ilitum ladak abangke song dhorom nim chipupedet nangji lapen ke political chipupedet nangji. Council abangke lake ilitum a-council lo, neli puji abangke. Ilitum a-council lo lake. Pini ke ladak BJP tahai, penap hadak Congress tahai, penap hadak APHLC tahai council ke. Seta ilitum chini nangji abangke, ilitum a-council lo. Ilitum ajoine si halabangso council dolo. Halabangso council ke ilitum jongsi ipharman chehang damde. Ilitum jongsi labangso e-right chehang dam thekthe pulo tangte, ilitum emethang si kachepelok do. Pini ke haladak BJP si dole, hadak Tuliram si dole, haladak ke komane Ahet Singh si dole pulo tangte ilitum kejutlo lake. Athe lake ilitum a-council penanglo, ilitum apoisa si hadak dolo, ilitum Karbi Anglong a-revenue apoisa si hadak dolo. Lasi ilitum klar-et pen, ining klarsa pensi ilitum labangso a-council ke ilitum a-council lo, lasi recho sitame council along lutdamlo, abanglo, a-CEM pen mesenlo, ilitum pini develop angthek alangliphan ta choro nangji, lapen nanglitum aphan sitame ning isi, recho aphan ke-or kechan angthek pon nanglitum aphan ta choro nangji. Lasi lason kali pusonte kedamtang sitame ladak lason le klem pusonte ilitum la-an sose pubon pusi matha. Lasi sitame kedamtang ke kedamtang, non kevang kevang ke ilitum laso abang chipupedet nangji. Lasi recho abang labangso dak isi ase karkliji aphan bisar lam pudelo na tangka poisa vanlo. Ladak ilitum arkli thekthe, pini si arkli thekdetlo pulo tangte, ilitum tangka poisa pen abang ning che-oi-e ra, o ilitum arnam abang pen theklo. Labang nanglitum sitame. Lapen ke nanglitum sitame recho council dam nanglitum ta dam longle pu alam avelo. Bisar alam pine nanglitum sitame purial purial arleng kethe hadak si dolo. Pine ingleng meji ason pulo tangte hadak di MLA ta dolo. Alang ta dam seta recho ta eko cholo damjui pu ke alang ta pupelo. Lasi ilitum a-council lo lake. Lasi nanglitum ta, ilitum mate haladak kachohang dam sitame ilitum kedamtang ason kalidet nangji. Ekdom araki pen chithur ham pen, di kangcheng kangton kahoron si ilitum kubai kalidet nangpo. Ilitum manpeng pen ilitum sitame, amanpeng masi belek belek pinanglo. Sorkar kethelo, ilitum pu, ilitum bisar recho kethelo. Lasi nanglitum ta manpeng pen dam pame. Di horbong horthe pen, oklangpong pen. Pharo isi oklangpong si itum hadak suri ke bom dam pute cho ma di lata. Ta ilitum ta manpeng pen si dam pame nangji. Kali ma di, araki pen kalidet nangji. Bang nangchingki, standard masi bang standard pen ilitum standard ke belek chelang si pachitton dun nangpo. Lalo neli puji abang ke. Lasi peding are nang aksong lo ilitum apor sitame dolo. Lasi mo hejong ingleng meji kehai sitame than. Non alanglitum abang ke klemponpo pusi ning thelo. Mane non ove kimi atum ke nelitum ta arjulongle pinlo. Mane an ladak keklem le pin, pin asonsi dopik lang tuve si ason ta lapulo ke. Pulo ke nelitum ove kimi atum ke chini pinpo. Non mo hejong pulo Delhi, koson ba ho? Arnam. Namdihok, Namdihok, Namdihok. Or Delhi Namdihok arju sa arjulongle lo nelitum abang ke. Non si arjulonglo. Ta la klem le pin lang kono mati. Te Delhi Namhok der tiktik ke la okru der ke recho okru longle. Recho okru der bisi ako Manipur nai pulo ke. Lahai sitame kedamtang klem un-edetlo mati. Klem un-edetlo pulo tangte nelitum kachingki kachingvai avedet apotlo. Council aphan kachari atum aphan ta, lake political le, di, halake, ilitum chingki nangne itum ke, halatum pen chingkilo pulote BJP penak pule, Congress penak pule, ASDC penak pule, komatsi ilitum kedamtang laso